Size benim kankamı anlatamam ki. Top işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, dili dolu birisi. O benim kankam, dedikodusuz yapamayan, beni sırtımdan vurmayan, bana zarar gelse çıldıran, o benim kankam. Salyana sümüğüne kurban, gitme benden yaşayamam, kıymetlimsin kankam.